Acompáñenme a ver lo que provocó una masa Valero de rueda delantera. Camioneta Ford Lobo 4x4. Se dañaron balatas, disco delantero y desgastó una parte de la base del caliper. Chequen el juego que trae el Valero. Aquí aflojamos la tuerca de la flecha de la doble tracción. Tomen nota, cuando escuchen un ruido extraño, acudir con su mecánico de confianza para evitar un daño más grande como se mostró en